Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a afyari di didon now fesi, bigin fu 1 januari te go miti 30 fu juni, dan a presidenti fu Guyana sa tron ambrabasi fu CARICOM. A ambrabasi de kon fu CARICOM taki a nyun yari abi nyun okasi fu seti wan lo programa fu sorgu taki a CARICOM kon tren kon fesi. Owktu un mu libi na ini vrede nanga makandra na ini CARICOM. Den sma di dede a tapu lanti dan a yari di psa de ben de 69. Den yari na en fesi a ben moro furu, funamku yongu sma di e rei brombaisigri tron lasi libiwan na tapu lanti dan. Bun furu mankeri di psa a tapu lanti dan na funamku na anu fu sma di e nyan sopi span 10 blok go sidon baka a stuur. A 17 mun tapu lanti dan di de fu augustus go miti september, den sa tan wroko go doro fu tyari sma kon na den tonton fa fu de safe na tapu lanti dan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.